Mahut Minister Yumnam Khemchana Republic Day Thoram Nalakpada Miyamda Yaifa Pauzal Pirakli. Kumcha lising ama chamapal yankhaigi January 16 India ki Constitution chatnab hauduna maning makha tamba amade democracy chatpa leibak ama oikhi haina mahaki pauzalda Minister Khemchana fongdurakli. Numit asidagi India se Republic oiraba leibak ama oikhibagalunina January 16 na leibak asigi democratic amasung Republic oibagi thak adu khanghalli haire. Numit asibuning singduna aikhoigi leibak asina January 16 asi Republic Day haina palan tawduna lakli. Aikhoigi ipa ipu amade freedom fighters singi hotnaba amade kathokpatana India bo Republic oiba leibak ama ohelaki haina minister na mahaki pauzalda haire. Universal Farmers Organization Kangabok Tobal District na kon ba mafung singda leiriba lawmi singda fanghangadaba numit mga ni chupna chathagadaba ahong ba mamalda harian bagi thoram ngasidagi Kangabok Patri Lamlong Tangkhalei kaigi community holda hokre lawfam singda leibak lehaw mangsalakpa kaya asidagi karadang oirabasu kannaba arbuscular mycorrhizal fungi AMF biofertilizer Mukta Power su lawmi singda piki. Mukta Power asina pambibo masamo fahanba. Lehaw chathatpa control tawba soil quality lehanba yawna tongan baka na bakaya pire. Rabi amadi pre-kharif crop ki lawmi singna darkar lay bahar sing pibirakiba. Agriculture Minister, Director, Agriculture Sanjantong, District Agriculture Officer Tobal, Staff sing amadi Kangabok SCG MLA bu thagat pa fongdorak pagaloynina makha tarakpada lawmi singi yaifanaba Lawu singuga mari leina bapotlam sing quality leina subsidized rate ta fanghanbirakani haibagi asset pathazaba lei haina Universal Farmers Organization Kangabuki Secretary Moirangte Munalna fongdorakli. Rabiyam de pre-kharif crop ke damata Agriculture Department na RPP rapodi dama Director Agriculture Sanjantong District Agriculture Thobal amadi staff singo hangrap hongdok seri masig loina na 35 khawok SCG MLA Agri Minister amadi Manipuri lenga ko thagat ba phongdok sabagolena makha ta badasu lawmi singi yai phanabagi damta asumna law singu ga mari lena ba kolam sing quality leina subsidized rate hangamir kane haibagi thajaba thamjuri Lebak asigi khwaidigi lireba paramilitary ama oibaga lonena sahi samaga marfutara taret ki puari lereba asara force ki contingent ama hayeng pangthokdoriba Republic Day parade lisingani kulumdoita sar yagadori asara force military band galonena mioi samaga nifu marina saba contingent amana parade as the sar yagani hairi Asara Rifles ki contingent asina awang nopok lamdamgi spirit amadi harau tayamba kaya puduna leba asigi konung New Delhi da singlemba amadi ikai khumnabaga loinena maspas satkadori Asara Rifles ki nupa amsung nupi personal animak na saru yagadori ba parade as captain aksena lusingani Humdramari suba Republic Day parade asi Bijay Soktagi katabaya pat phawraga Red Fort tamna chatkani President Draupadi Murmuna salute okani Republic Day parade lisingani kulumdoi da State Union Territories am tongan ba Ministry Department singi punna teblo kulumdoi utkadori teblo sing asina hayeng pangthokodori Republic Day 26 January esteleba asing inakulaba cultural heritage economic progress amani mapangan kallaba laibak ki amadi mapangi oiba security uthokadori Assam Arunachal Pradesh Tripura West Bengal Jammu and Kashmir Ladakh Dadra Nagar Haveli Daman and Diu Gujarat Haryana Uttar Pradesh Uttarakhand Jharkhand Maharashtra Andhra Pradesh Tamil Nadu Karnataka amadi Kerala gi punna teblo tratetna leba asigi inak khullaba geography amadi cultural diversity miyam da utkani hairi teblo taruk amana Ministry of Culture Ministry of Home Affairs Central Armed Police Forces Ministry of Home Affairs Narcotics Control Bureau Ministry of Housing and Urban Affairs Central Public Works Department Ministry of Tribal Affairs amadi Ministry of Agriculture and Farmers Welfare Indian Council Agriculture Research kini teblo sing asina hokiba chahi khara asida packet kiba thabak thorom amadi mai pakiba sing jati da utuna khangadori hairi hokiba pung komari da India da nauna myoi samag ani covid positive oire Pagalapagi sang sada marputra ni panda speak marfuma tho yaure apun ba confirm case ta koti mari lakh ni phutaru hen kre active case na lising
amaga samapun kutrama thoi leibada mapan hantarakle leina asina maram oiraga lekhidaba migi masing lak manga lising kuntra chatret kutratre ni leina asidagi naba phaduna disaster tawkiba migi masing na koti mari lak nifuma thoi lising nifuma pan sangma niputare ni leina asidagi ngakthoknaba vaccine kapthokhiba apun migi masing na koti chaniga kun henkhre malemgi oina covid laiset na phaidagi henna solab lebak singi manungda USA na ahanba India na ani subada amadi France na subada leiri awang no state ki oina Assam na ahanba Mizoram na ani suba amadi Manipur na subada leiri